ईरानी साहब, मैं अब्बास चिश्ती। पहले तो आपको मुबारकबाद देता हूँ, अच्छी फिल्म बनाई आपने, मैसेज अच्छा है उसके अंदर, और मैसेज के साथ साथ आपने मनोरंजन भी दिया है उसमें। तो पहले तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ। लेकिन ये प्रेस वालों को इसकी डीवीडी मिलेगी या नहीं मिलेगी? हमारी हमारी आपसे एक रिक्वेस्ट है, एक विनती है, अगर दी जाए तो हम भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, दूसरे जर्नलिस्ट भी आराम से होम थिएटर में घर में बैठ के देख सकें, और अच्छा भी लगेगा और दुआएं भी मिलेंगी आपको। मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ। जी जी बताइए। श्वेता जी जब आई थी इस फिल्म का डीवीडी बनाने के लिए और उसके लिए बात करने के लिए, कैसे डीवीडी बनेगा, क्या डालेगा, तो मैंने इनसे सबसे पहली बात कही थी कि मेरा 3 इडियट्स का डीवीडी कहाँ है? उन्होंने मुझे अभी तक नहीं दिया वो अभी तक। हमको नहीं दिया है 3 इडियट्स का, हमको भी दिलवा दीजिए, लीजिए मैं इनको दे रहा हूँ। No, all of you will get your personal copies on 16th, which is the release date. So we're sorry that it's not available today. We were not getting talents dates, so we preponed the launch. But 16th is street date, and every one of you in this room will get your own copy. That I promise you. And definitely, and they will also. Hi, Sir, publicly मैंने acknowledge किया तो I'll have to do it, right? हम लोग ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि हम लोग भी आराम से ये फिल्म घर पे देख सके, और इन टीम के साथ साथ आपको भी दुआएं दे सके। मतलब Thank you, sir. We need that. Thank you. Thank you very much. Hi Amir, this is Urvi here. I'm towards your right. Yeah. Amir, how did you guys decide on which scene had to be edited out and which will not be included in the film? Because when we saw the edited scenes right now, we enjoyed them as well. So how difficult was it? Well, let me ask Raju to answer that. See, as I just told you, how after test screening we felt that Amir should be back. So obviously the scene which we shot with him goes out. Also what happens, sometimes when you look at scenes individually, they look very nice. But when you put them in a film, in a 2.5 hour long film, I'll tell you an example of Lagero Munnabai. When we edited that film, people were enjoying the film. The climax, nobody seemed to be liking. They said, "Nee, climax mein maza nahi aa raha hai." And finally, I edited only 18 seconds out of it. And then when I showed it to people, everybody after that screening said, "Oh, what a climax, what a climax." Only 18 seconds were edited. So basically what happens when you're watching a film, you're taking a viewer on a journey. And if the journey is straight, they tend to like it. If you slightly waver sometimes, slightly come back, so it becomes kind of a speed breakers. And they lose, they engage, they're not as engaged sometimes. So that's something you really can't predict till you see the full film. So the scenes which went out were probably blocking the film. But in isolation, when you look at them, they look nice. But as a whole, they were not holding the film, so we had to remove them. You know, not only that, another very interesting thing that happens sometimes कि एक सीन जो अपने आप में बिल्कुल अच्छा है, फिल्म में वो किसी और सीन को खराब करता है. जैसे ये लव इज ए वेस्ट ऑफ टाइम, क्योंकि हमारा गाना है लव इज ए वेस्ट ऑफ टाइम. अगर आप ये 2-2.5 मिनट का सीन देखते हैं तो वो गाना आप उतना एंजॉय नहीं करते, क्योंकि वो सीन असल में वो गाना सीन में आ चुका है. तो इट्स ए वेरी कॉम्प्लिकेटेड एंड कॉम्प्लेक्स डिसीजन. ट्रस्ट अस, आई थिंक व्हाट वी डिड वाज ओके. राजू और विदु दोनों के लिए एक सवाल है. एक है ज्योतिया, एक है वेदर पीके it has proved to be a massive hit in the entire history of Hindi cinema. Are you planning to make a sequel of that? Because Amir can always come back to revisit the planet. इसका वो यस उधर से बोल रहा है विजाज जोशी. Thank you, Jyoti. Thank you. And अभी लिख तो लें पहले, अभिजात ने बोला है लिख रहा हूं मैं, तो अभी लिख तो लें. अच्छा, दूसरा सवाल है, in the past, whether you made MBBS or Lage Raho or Three Idiots, all these films also proved to be big hits when it was remade in the South language, especially Tamil and Telugu. Are you already planning to make yourself, or have you sold the rights for the Tamil and Telugu versions? No, we haven't sold the rights yet. Some people have called, there's some conversation happening, but nothing has been finalized yet. And we've never made it in there. Somebody's taken it and done it. So Hi. Hi, sir. My question is with all three of you.
Since now the PK this movie is now highest grosser of the Bollywood ever. So my question is like, there is a certain section of the society which just appreciated your this work. They just said this is the most genuine work by the most genius people of the industry. And there was a section of the society which just said it's one of the nonsense movie, which because it deals with one of the most rubbish topic. It deals with religion, and it in a way it criticizes a certain section of society. So what's your reaction now, since the movie is complete? It's the highest grosser of the Bollywood ever. So what's your reaction one by one? See, I think that happens with every film. Some people will like it, some people won't like it. But we stand by the film. We did it with all honesty. We believed, we had a point of view, and we believed that this is the way we see the world. So it doesn't bother me at all that some people, because if 4 people didn't like it, there were 4,000 who supported it also. That clearly shows in the number of people who went and reacted positively to the film. So you really can't stop from people not liking it also. So it's okay. Hi, Amir. Towards your right. Can I also answer that? See, clearly the film has been loved by majority. तो ज़्यादातर लोगों को बहुत पसंद आई है, मतलब बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आई है, तभी इतनी कामयाब हुई है. तो हमें बड़ी खुशी है इस बात की. लेकिन मैं अभी ये पर्सनली बात कर रहा हूँ, ना राजू का ये ओपिनियन है, ना विनोद का, ये मेरा ओपिनियन है. मुझे बड़ी तकलीफ होती है जब एक आदमी भी उसका दिल को हम चोट पहुंचाते हैं. फिल्म अच्छी नहीं लगी वो अलग बात है, फिल्म आपको अच्छी नहीं लगी वो ठीक है, लेकिन अगर आपका दिल दुखा है हमारी फिल्म देख के, तो उससे मुझे तकलीफ होती है. और वो हमारा इंटेंशन कदे नहीं था. मैं ये तीनों के लिए कह सकता हूँ, या इवन अभिजात के लिए, कि किसी का दिल दुखाना हमारा इंटेंशन बिल्कुल नहीं था. जो हम कहना चाह रहे थे वो हम कहना चाह रहे थे, और हमको लगता है कि वो बहुत ही ज़रूरी बात है. लेकिन अगर किसी एक इंसान का भी दिल दुखा है तो उसके लिए मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ, क्योंकि वो हमारा इंटेंशन बिल्कुल नहीं था. Amir, hi. Hi, Amir, towards your left, Amir, over here. First of all, congratulations for the grand success. Now, could you tell us when do you start shooting for your next film, which is Dangal, and when can we expect you to break the records after this? रिकॉर्ड का तो मुझे पता नहीं, लेकिन दंगल की अभी तैयारी चल रही है, आप देख रहे हैं. So अच्छी खासी तैयारी चल रही है मेरी. और Amir, what exactly is your diet like for Dangal? When does it go on floors? We are still doing the prep on it, but I think in the next few months, we have not locked a date yet. In the next few months, casting चल रही है, मैं wrestling सीख रहा हूँ, मैं हरियाणवी सीख रहा हूँ, तो ये prep का वक्त है, कुछ महीने ही चलेगा ये, फिर हम shooting शुरू करेंगे. Amir, could you please share, what your diet is like over here on your right hand side? Here. Hi. इस वक्त तो मैं कुछ भी खा लेता हूँ. Is Kiran cooking some special meal for you? नहीं, मतलब अभी इस वक्त जो है मैं कुछ भी मुझे अलाउड है, एक्सेप्ट अभी मैं वेजिटेरियन हो गया हूँ, तो नॉन वेज नहीं खाता मैं, और अंडे वंडे नहीं खाता, तो ये सब छोड़ के मैं सारी चीज़ें खा रहा हूँ, और खूब मतलब अच्छी क्वांटिटी खा रहा हूँ मैं. मेरा इस वक्त मैं 90 किलो हूँ. हाँ, 90 किलो. मतलब मेरा जो वज़न था पीके और धूम 3 के दौरान या गजनी के दौरान, जब मैंने अपनी बॉडी अच्छी खासी बनाई थी, तो उस वक्त 68 किलोज था मैं, 9% बॉडी फैट, 68 किलोज. तो इस वक्त मैं 90 किलो हूँ, जो बहुत ज़्यादा है. और नहीं, 90 काफ़ी है आई थिंक यार. Amir, don't you think on the 14th you'll actually put on some more weight because you're turning 50 and 92 हो जाएगा 14th को. What plans exactly? Could you share your birthday plans? You know, my birthday plans only Kiran knows, even I don't know. कहाँ से आ रहा है क्वेश्चन, कहाँ से आ रहा है? हाँ. आप इस दफ़ा मैं आप लोगों को एक दिन पहले मिलूंगा. मैंने शिल्पा को कहा कि ये जो हमारा जो दस्तूर है वो टूटना नहीं चाहिए, तो मैंने शिल्पा को कहा है कि चूंकि किरण मुझे 14th को बाहर ले जा रही हैं, तो 13th को हम लोग मिलेंगे एक दिन पहले, ठीक है? Hi Amir, you. I don't know. I really don't know. Kiran has made all the arrangements, and she's called family and a few friends. So I don't know who she is called also. Hi Amir, you're on your left. On my left. Hi, Left. Okay. This is Vaishali Chandra from Koimoi. Hi. You come across as a very sensitive person, get क्या हुआ? emotional very soon. ऐसा reaction क्यों दे रहे हैं आप लोग? Sorry, I didn't hear your question. You come across as a very sensitive person, get emotional very soon. Now that we are seeing the making and the deleted scenes of the movie,
in which a lot of hard work has been put in. You sitting here watching the scenes and stuff. Did you went nostalgic? You know, going down the memory lane. Actually, I did. Because ये सारे scenes हम लोग अभी काफी वक्त हो गया हमको ये scenes देखे हुए. और I did actually go back in time. I did, yeah.